So is dói beanachtaí thugad ar fad as ceartlóir na Gaeltachta ar maidin, sna ina smeán, tá dhríon scarte sa spéid, agus is dói cuma an lá gur lá maibheith san ar chulabhealach. Is Seimineár Niorta is as ina smeán ó rúchas me, is an na rúgus a tógu me, feimí mar chairlach ar cholacht ferbere ina smeán, agus mar chairlach ar bheitheal Ghaeltachta chunra na Gaeilge. Chomála sin is dói go bé an post suirí ma bhean ná bheith mar phríomhaide ar choláiste í bhón an bunscail áitiúil in seo, or an bheanscail áitiúil in seo chu gleisteach siad me. Agus ar bhealach bháin nuair bhealach eile is dói go gen mo fost agus mo híal tá sé ar fad faoi chósaí Gaeilge agus chósaí cantair. Agus I ggéar bheith cothú is dói cormaíocht go bhfuil tú cuimhnú de cheantar ach fós go bhfuil tú ná slí bheithe a bhaint amach agus go bhfuil todhchaí an bhád lán. Tá míle fáilte rúb ar fad chuig an Gardlán seáine is Seimineár Aibreán in áiríre atá an. Is dói go raibh fócas an lé ná Aibreú ar na moltaí seo atá cuireadh le chéile ag Conradh na Gaeilge in lech le pobal na Gaeltachta le píosa. Nis tá Conradh na Gaeilge I tomaint an phlean seo I tuairt goho, ach tá riide is linne ar fad is le pobal na Gaeltachta an phlean. Is muide a bhaile a gantar seo, is muide a higgins an cantar is dói, agus ag dean le tá sé tábhachtach go gudann muid inchur isteachán agus go dtigan muid céir atá a gáil ar aghaidh. Tá léagan amach 10 ar an lá, fáiltiú, tá sin na láir sin inis, bei tAireacht an ón tAire, agus cé na féidir sin tAire bhelín, ceapan bhfuil tábhacht ar le go bhfuil an tAireacht seo tacaí mhaith, agus láda me faoi sin rudbag ar ball, bei Cuireadh in sin ó Dáithí Mac Cárthaigh, pléing rúpaí, tuairisciú, plé oscailte, agus in sin ar nóid tucha mi sé reis, so maire se hart ar gáhuiir a chleig sin an phlean. An tábhacht tá le tAireacht an tAire is dói ná go bhfuil sé ar bhealach ólasach faoi céir atá gail ar aghaidh, agus go bhfuil sé báil. Is féidir linne go leor am a cha plé agus a rind tuairimí, ach tá riide mór bhfuil sé seo cuireadh faoi bhráid an Rialtas, ag bord an Rialtas agus iad a bheith fuipa is beagas fiúiad. So le píosa tá go leor bhil bhíon an Conradh stócareacht an tham ar fad ar rud amháin nó rud eile ó bhíh cuasaí Gaeilge nó Gaeltachta ach tá rind cruinnithe an dearfach tréis bhacab le riine tAire le píosa agus is cínte go dtigann an phráin a bhainins le seo. Níl gám an fear seo a chur an tAire gaanana, sainiolaí is dói ar cuasaí Gaeilge go háirithe, is avocóide agus chicken chains lí agus carta teanga, agus tá leabharnú fáiltí ag an Gaeilge agus in lí, agus is fiú go mór gaanana tá paisiúnta faoin teanga cóp áil, ach tharéanú deile bhhaile mo bhuichas ar dús a ghlacha go méid Aibreán atá curisteach ag dóthaí san bhlean seo, na smaointe a tharint le chéile, agus bei sé a leabhar taríiste báilh chuid Aibreán nó dulchan cín agus an phlean a bhíú. So bei muidir brisas was an grúpaí, bei trí humor an agus bei fócus difriúil ag na trí grúpa. Nis tá pointí áirid is dói ionans imlí bhain ar fad, agus tá rudaí is dói beidir a cheapans muid I táró láidir agus sin an fágul muid in seáine, nó tá rudaí gur bhailinn a chuir leis agus isteach. Agus is dói go bé ag deire an lé bhfuil se tábhachtach nuair ionans tú plán go bhfuil yes omlan an pobal, mar bíon is dói dearcadh románsúil in ar fad go Ghaeltacht fuirfe, tuigeann muid ar fad a chúnainn san Ghaeltacht nach bhfuil léide go rodán, ach ag an náam céine tá muid géire a bheitcha fuirfe agus is féidir, ach go féidir slíomhaireachtáil a bhaint amach, go bhfuil caid an maireachtáil an, agus go bhfuil deisinaí an don phobal atá maireachtáil an freisin. Mar sin, bei cuirfers na grúpaí go fad is óilm go thú Oidhreacht muid,
ach bei deise agad inchor agus tarló lé bei cairlach ar chuile grúpa agus bei tuairisciú ag an deire. Sa siúmarthaoin tá cúptaí Pleanáil Teanga bheith chóramú dras na Gaeltachta sin cáin na cheapan hain i gan an scéal, bei measú nach tiilchar teanga neamh splách. Pointe 3, cáin atá duna imlí go leor go bhaintear na Gaeltachta agus bei léin ar an gáin maidir le srían méideáid achar bheith ar de hecha ghéal mar bhfuil Gaeilge a gceist agus beidir císcar téirmach agus beidir implichtaí economic aige sin, agus bearnééis sin a phlé. Is siúma dó inniuúlacht sa teanga Esta Tithíochta cáin atá a crá agus a lot agus samplaí feiceáin. Agus beidir an chorigéil a bhainint lei sin agus an quóise beidir ó híomh na Gaeilge ach dá riide nachbfuil forgáchar a bhain. Daoine sa táirín ar eis go rá bhúchas iad agus nach cheart beidir teachta idir dúchas agus aireachthaine agus beidir cumas teanga. Agus ar nó beidir nach ascantar daoine ach gur bhog siad an agus bhfuil nuad tucaíach agus tá samplaí am hain an seo in smeán tá daoine seo gur fiú teach san Gaeltacht seo iad gur bhfuil siad ní scoilí ná mu chéin agus beidir a grí san áit agus beidir gur ceart amach cós ar le agus diontáiléidir sin. Is siúmar trí tá Pleanáil Tithíochta mar chuid gan Pleanáil Teanga dunan sé chéal. Limisteir Pleanáil Teanga sa Ghaeltacht, títhe saoire agus títhe sóisialta. An sin bei de sin ar fad is dói trí glór an airlóirí go grúpa ólas i fiúirt ar eis ben na príomhvoltaí Warrens agus beisiad le chuir le chéile agus tá mai cheappa go bheith an deis beidir fós fiútréisian léine coppla seachtain eile moltaí chuir le chéile agus tucha an cópéis omlan ar eis rís le chuirfaí bhráid. Agus dói go bé an rud mór smaoine faoi ná bhfuil tuairimí difriúil an ar fad ach bheith díú ar an Victor mór. Mar is grog an Ghaeltacht agus gon cantar ina bhfuil muideán, sin an fág go bhfuil muid ar fad an seo. Tá talchaí na Gaeltachta i chinntiú, mar cinnte má lean an rudí ar mar tá se andechar ag daoine gorás an Gaeltachta cad Pleanáil, tá se dechar fannacht, agus ag an am céanna fecin muid leitsin sin atarló an Gaeltachta eile ar bhealaí eile. Tá gá le 6 plán agus sin an rud gur bhailinn a chuir le chéile agus é hecht bhaine ar fad mar bhun náisiúnta go behatá bhain fá geartar agus ceapan go binne tá tábhachtach má bhíon muid ná a hecht ar a aonú mar phlean Ellens i bheag nó bhór tromlach na naine. Agus sin é, so inis gan buchas lib as éiste chlumsa ar dús agus feice me sibh is sé gan na grúpain, íle sam cágríoch nó me suast, me heb go me beidir siúmardóin me cínte. Agus ar dús ar me ar dúlíonn an tseachtareacht ón tAire a riint, agus tá me heb goil se chuir nasclinn freisin ar dús go mé muid an am é léamh mar féidir é a chluisteil. Agus an sin é ní teachtareacht an tAire tuair me Cuireadh go háil leirtlih. Mar sin go dtí go bheic mar báil sibh slán go fáil. Díomh a Cardha agus bualam buchas a gháil Niall Comer Uachtarán Conradh na Gaeilge as ucht an cur a thuirtum an seminar seo a cheola inniu maidir le cursaí Pleanála agus Tithíochta sa Gaeltacht. Is ionach an rud é gur féidir in dúsláán an le inniu a thorú agus teach le chéile mar seo go fóil chun phlé agus forbairt a chur chun cín in anún éigen teacht an lé inniu. Tá sé táhachtach go nach mbíonn iad an ról lárnach atá ag cursaí Pleanála i saoil an lé inniu agus i bhaimú na sóchaí go háirithe sa cóteachs dáhada. Mar duine atá bráúil as an néalge agus mar ara, tá sé táhachtach go taíonn an córas Pleanála le cosint agus chur chun cinn na Gaeilge agus buathlam labhairt libh ar dús ar maidir le néithe agus córas Pleanála a churann leis an tacaíocht seo.
Tá bun reachtúil le chur í bhaim léithúnach an Pholasaí Pleanála teanga faoi act an Gaeltachta 2012. Ar é an phríomhspreagach é chun takeú leis an geamántas í le an guspóirí atá leagadh amach sa stratéis 20 bliain don Gaeilge 2010 go 2030. Aithníonn é seo sa Chréad Pleanáil Náisiúnta nó an NPF a d'éisigh marainn i 2018. A hagraíonn dúbhacán agus de chuirí bhaim pleanála teanga ag leibhéal an phobal. Tacaíonn cuspóir fichiní den NPF le pleanála teanga a chur í bhaim i limstar phleanála teanga Gaeltachta, Balta Seirbhísí Gaeltachta agus Lunraí Gaeilge. Chun trár bhreise solathair maidir le beartas chuí ullmhú, chuir marainn pleanála forbarta trolínta dúdarás pleanála. Seo didreacht teangolaíocht agus cultúrtha déirmí úsáide talún le Haig Tithíochta lenar náthair fogdríochta agus cóirtíocht. Déadfaí pleanála forbarta éonar íceal a chur ar iarrthóirí ar chéad pleanála sonraí nó ólas áirithe a chur isteach le dul le toras cinnti forbartha i gceantar Gaeltachta ar nós measúntha ar tionchar teanga na forbartha béartha. Don go néanfar é a measí gcuine béarthas orbatha an phlean forbarta. Tá afreithnú agus úsáidethú ar siúl an Rhein agam maidir leis na teorlínta ar pleanála forbartha agus fulsafor dréacht duna teorlíntathe nua-chonrathe i brósés chumláireachán poblí sa chéad cúpla seachtain eile. Cuirfimid fáilte is fiche roimh tuairimí maidir leis na dréacht teorlínta seo ó bhaileann an phobal agus ó parthathe lasmara chunar na Gaeilge ina measc. I réir na rialachan pleanála agus forbartha chaithí údarás pleanála fógra a tuairtama cholachaí an tAire main tuairisíochta ealaíonn cultúr sport agus Gaeltachta agus údarás na Gaeltachta chun na dúramí a lorg maidir le áireachas ar phleanála de forbartaí dhéadfá i dúramí an údarás. Tionchar orbatha a bheith acu agus idracha teangolaíocht agus chur túrtha na Gaeltachta lena na airithí chur chun cinn na Gaeilge mar teanga an pobal. Tá sé roinn fearrtach mar seo gon an Gaeilge a chosint i gceantar Gaeltachta agus chur chunar na Gaeilge an ceist seo in úldom an uirí. Bhaithlum buíochas a gháil le chunar na Gaeilge as ucht na ceisna tábhachta seo a ordú agus as ucht labhairt lom i mína saona seachtaite chun tús a chur leis an górá maidir le chunas is féidir linn takeú leis an Gaeilge tríd an córas pleanála. Ón uair sin an uaire tá na ifigí sa Rhein agam tar éis an ceist a scrúdathe le Rhein na Gaeltachta agus údarás na Gaeltachta sna muoine seachtaite agus táimid ag éirí an béarthas pleanála agus cursaí a bhaineann le pleanáil sa Gaeltachta a scrúdú go hiomlán. Tríd na Rheinfartacha seo chuirtear béim an torthaí dearfacha a bhaint amach don Pholasaí Pleanála don teanga agus don pobal atá i gcónaí agus i gcobar sa Gaeltachta. Déanfar an obair seo a leathnú trí grúpa Aibre a churfar le chéile sna seachtainaí atá amach roin agus beidh sé mar chuspóir ag an grúpa Oidhreachta na Gaeilge a chamád sa Gaeltacht. Béimid ag obair le ionadaí pleanála agus le ifigí na Gaeilge ó na údarás áitiúilta áirithe agus leis na ranna rialtas agus na údarás rialta
ó rúnacha chun an chosmhar seo a bhaint amach. Sa deireadh mar focail scór is batha teanga í a labhairt. Tá muoinech go méimiid in ann chur le beocht na Gaeilge sa Gaeltachtaí trí gnéithe an chóras Pleanála agus guím gachrá ormh sa chuid eile den seimineár seo aniu gur míle maith go léir. Buchas leis an aire sin, teachtareacht bra wai ó hí go dtigann sé dar ire haréanú deile agus go bhfuil se thaciúil go gafar is dói na Gaeltachtaí a chuineáil slán agus sin an rud mór agus tá nasc iste an sin sa chóra más mín libh léamh an písa a dúirte freisin. Inis is mílam cuireadh i cheart go bháid Mac Cárthaigh le labhairt libh. Hi, Conradh Háise, tá is stracha leis an technoliaad fel láthar mar tá díire na scáilán a roinnt agus a gohéadú de tacht níos an scáilán a chláán an rud tá mé díire a roinnt. So, dócha gur brúnan fé se, all right. Agus híí bun na scáilán atá sé agus sethe. Brúnan sinne. All right. Go mágad as an méid sin a bhathagum nó chuid fáine. Pleanáil agus íomh sanálta chur chuige ar le de cháasar le agus an cúisgur cháasar le is se cáasta Gaeltachta le se méle cuasaí tangan agus chéimiidir fud a léanta se orpa go bhfuil iscotí déanta de counter bhfuil tanga bionlathe a láirtánta agus an sampla is láidere féidir is miláin áland amach go chásta na fionlinge áit a láirtar súlanis agus is miondach an a bheigéad i ddír fuair na fionlinge ach sa cáisiid tá sé an láidir ar fad ní féad le talmhichinach ar na heáin san manúil súlinge si got. So tá réir sin ní ectar gon go féin aib a géin ceann na multitamid dhéine ag an levéil igen le bhéal orpach na go bhéad fi de chur relatív ar an mán sin. So mar bhí mar réidir atá ar gríthar fad san eile de gine agus san eiling a can bhí clean de féin fléadál ar lethe dhéanamid nó on cháasar lethe dhéanamid le haine sa rialtas na cuairt nó on fórum den taisin nó réadú na telefís. Tá sé fad bunne ar chósaí tangan há churcaigh ar le ar duldoing mé bhfuil cáasar lethe going Majóðar an eiling agus sin túslá agus na Hargóna agus an buntáistá ginge nachfuil ceantar tuaithe eile nó a ceantar eile tá buailte le cathracha. So an aib ní gá mór an aránsa is don go nach níimiid ar fadí bhí mar réidir trachtartha ó chéine. Leithútí móra ag go dtíine as an ceapáile a háil go háid túil agus is gosúil gur naint letá an aib sin adul. Bú a dhéanamh ar na countertá an gáir dus na baltí móra le Dáithí Tithíochta dógáil agus plód mór beir agus bailíisteach agus brú a rúsáid na Gaeilge snáid tAire agus ní gách féchant an sumpas tá óna bearna ar nó gur counter Gaeltachta beag bearnas na seascailí ní cosúil gur éon ann ar aine é sin a cimad nó ar lucht Pleanála níachar siad go féad fiad an áit a cimad mar counter Gaeltachta nó go mo chóir agus is broch fáige de chud na carach inise agus ní atá rá réontlí gur counter Gaeltachta is se bearna nó gribé sin an saoil nó an níise bach going na counter Gaeltachta atá going héin. Agus anú tá brúatacht Mac Cárthaigh na Gailí na forbacha bhí sé geiste spidéal agus ó tháirle cuasaí ampra bheith mar atá is beagáid sa tír nafuil héad de bhrúhatha an Sahara Chairn mar hampla tá miad well déta uiriclí go bhlaichlí nó déta bheith dathneom na bhlaichlí a blantar an drácht agus tá réir sin tá míad na tacht fébrú agus tá míad a trid sa den ácúirt fel láthir dtíar a stoppa chuir le Dáithí Tithíochta atá le tógan na gríleáir na háite agus má haite ré leis ní Gaeilge bheith siad leirta na Stáit sin agus duine sé scrisar an áite mar dhéanathe le buama adamach.
Frálacha tangan I Pleanáil Forbairt nach gur tribhaim has bhíon an tAire a caint ar seo cúpa nómanachin agus I gcead den Rhein Tithíochta. Tá méid atá sanacht go maith ná is haonn sé ach níl sé chorbhaim mar bachóir agus ben le caint fi sin I gan cúpa nómad. Díríonn an tacht pleanála ar na Pleanáil Forbairt mar higann sibh tá gach cead pleanála bunathe ar Plean Forbairt an chúnta éanú Plean Forbairt Áitiúil as cá sé bheith tachtais an méid sin agus tá dul agus reachtúil ar na cóla county ar fad bhfuil county Gaeltachta ansa foráile bheith cos a Plean Forbairt chun an bhhailín a chur chun caiim mar hangan pobal. So a lí a ggólíntar éis sin de gnácha sé in nurtar gin for masúnú tangan ar éin orbert bhulsa agus nach tak ófar le héin ceann nach chuirigh an Gaelin chun caiing agus a ríiste rais is beag lucht a déta háilt ar sin ach nar hagann se go fada sin de chur a bhaim lorgítar má lorgítar bhil gimnic ní chuirtar bhaim an échre tugtar cead pleanála nó séantar é beag bána cuasaí tangan agus banan sé sin leis an hitige agus an tlíige nómprion siad í tain agus is cáisnar le í sin a chomála sin gimnic lorgítar roitas tunach gur tangan agus gimnic ní bhíon son ach gceist an son ach beidir litir ó chara nó ó fallatóir agus cnic me ceann na bhanan le the counting in any encounter seach a Ballygib agus dúirt sé these people tick all the boxes in relation to language impact agus gur ghlachu lei sin mar roitas tunachar tangan so dá réir sin níl na forálacha sin a gur bhaim mar bachóir agus féling a chóirt fé sin agus tá forálacha san nach tanna héin ina héamh sin. Cníl tangan nach gurtar a bhaim nar féidir chur a bhaim gus anna se chun solis le mar hampla cás bhil nar téirigh áit ar ceannas na céad áit me gur chur cnílacha tangan a bhaimortha agus an Bord Pleanála a dhéon mas bún na cíine. Bhí me a gás an tais sin slí anfantaigh donna go héiles na cás na céanna bhí cás in níorthú gaoinechús bhí cás ar is fidéal agus cód go fad leis an mór pleanála agus éisteart fé bliain ó bhéal nó an choiseáige agus bhí cnílacha tangan chortha I bhaim ag an ggóla counta agus bhí na forbóirí a dtíre an úthain sin na hairt. Féisc leis sin na chuirtús leis na cnílacha tangan a bhí láidir nóir sin agus a thug sláán sin ó an gcuid bevesa den ró orbert a chu chuine le tá daine nua ganas ar an mór pleanála agus níl siad chur cnílacha tangan mar bachóir a bhaim agus tu mu chuige sin an second well siúla fioinnig ceist ná well siúla bhí ceist a bron le ballnar téirigh se gur léir den commissioner tangan nach raibh na cnílacha sin a chur a bhaim so gur 7 fan géad bhí geist 7 fan géad san tithe agus an caiidán a hasí ná an caiidán a hásóch roiin na Gaeltachta chun go mun fé an Rialtas Tithíochta chuine. So sin caiidán sa léir agus céitadán sa léir ach ní rah cóla counta cirí táiste chur a bhaim. Agus na bhfuil is beag de se hágat dul a pléile sin agus tá cnílacha nach féidir chur a bhaim agus an treis cnílatá an Bord Pleanála chur amach le láthar agus na cóla counta agus a dúd nua é se go dráachtar ar chaidán an Rialtas Tithíochta agus go dráachtar ar chéitadán ára tithe le chur go letíh de láthar na Gaeilge ach dúir siad ní é sin muna éon títear ó bhallairt is scríban. So dá bhrí sin déiteach 7 fan géad a bheith luite ach détá 10 fan géad aon tú scríban. Déiteach chaidán Gaeilge a hásóch an Rialtas Tithíochta a bheith luite sa chead ach déit fhí pass an áirteist aon tú scríban. So bhrí sin is cnílcí sin nach fiú dadíad na riide. Agus tugann sé bhí an aibas marústócha aspatiscan omláin I meas na núdarás áitiúil agus sa Bord Pleanála agus is gosúil go cuasaí dul. In nonas mar bhí trá an agus bhí daoine tuiscinacha ggóla counta na Gaeilge go háirithe agus sa Bord Pleanála agus gur bríd sin le síos mar dúirt na chéad sa Bord Pleanála an caiidán ága stóach chun cnílacha tangan a hásamh agus céitadán a bhach tacht le réadúlacht
bhí ceann na bar fada chu ban leis an roing 60 fan géad de chuoine grip an caiid an Gaeilge chu agus 10 fan géad de bhainte na háite. So sin sin Borbert agus Tithíochta an fphobal mar bechóir ach duine sin agus tháinig se níos tá mit san éipach na bhuilimid. So cuaig éileh tá éon faointe déag sa chápéise chu go machchadéise ach sílam gur fiú agus gur féidir éis sin a háta dós dí cuaig chain tá sin níos éasca cuioine bhar agus níos éasca na pointe dhéine. So na léonúir fá go macha go se chutha i láthir lí ag an de tá níos éasca beidir plé leis. Ach nó se an tús faointe an chúscúil na ceartna sa ging is go glóir fáil nó gin na chéile gcónaí agus is big rud na féidir feabhsa choréir. So raibh mé trís na héileh agus bhí pléanaí sin ortha éag na féidling iad a thart chun peabhs. Masúna túnar go tan an neasplach an ach cás mar dúirt mé go dtí se siad a bhí an giminic ná duine nach léon cháilíochtaige mar le cuasaí tangan beidir gur ingaltóir sethe nó pleanáilí baile nó polatóir agus gníireach sé be sé se go má an bhhailín mar chuir sé tíreáil de chéintúir a Gaeilge más máú iad cheannach. Agus siad a bhíonna gceis na tuithimúra Gríche a nachfuil díirthe a chuoine an áit agus á díirthe ar chuoine as bailisteach agus a bhallart dhéanana chu le bhíon an gurtar an roiig ar chuoine an áit agus go an daine nachfuil bant na páirte go leis an áitisteach ná go mbeadh dáil go leis tange. Cinteacht míall ar an gaiid an Gaeilge a hastóach. Agus tá míad na mula teag bíadó agus ben take sin an second connection a bhíú. Séir tá geistan son na duine gur féile sé héna chur nuil go má san Éileán. Agus chun leachfíle sin agus bí an is NCTA ar de chur Gaeilge ní catú in sadéigen if ní catú críne airtí léir if lé nó rudidir be mar ré. Siad a bhíonna geis bhíontar tástáil de chur Gaeilge bíad scrúidir siúla gáilscoil má nuair go trá rialta. Seo an Gaeilge a lorgétar ó bhúntúirí bunscoile. Nis go sé sin chur a bhaimach. Is caiidán is chuinn feimúil Gaeilge agus a thora nachfuil an Rialtas Tithíochta níos mó foríor nachfuil ach dá éag míston is scrúdú é se gur féidir a háit a fantamach an neamsplach agus ní chuirtar brú ar lucht Pleanála ar go duine éigen in nuail san Éileán de chuirtar lucht ar brú ar an Chomharchumann Áitiúil nó an scoil Áitiúil ar go duine bhfuil cuasa in nuail san Éileán caithfar dul go fadal le húscail má nuad agus bíonn scrúda go fud an tíir san bud an dain agus is féidir an tasta sin a bhaintach na tá saimime go an. Agus gin leachfíle sin mar in nuail san Éileán agus chumáile sin gin leachfíle le mar réithmas Áitiúil má tá Gaeilge den éigen be ceart lachan is go réithmas Áitiúil ag an duine sin beag benn ar na srínta eile van na réithmas Áitiúil. Ifir trí sríntar is Tithíochta agus trí séire tuigh an bíad fad nach leas na háite an siad sin. Tá an ghfuil séire an áit gurn si go mór heicta mécht na háite ach siad a bh geiste gin mar flé mé bá ná gan níos múna defang éid de hithe na háite bhéin de séire. De seansfuil pléile déine for sin ach an sampla is massive beidir cho sin de se gohfuil níos mú tuithe a daine an ghain agus fu sé gur bhaint an áite ce Pleanála háit. So dá réir sin caithfar aitheasc ar a bhaibh sin. An Phleanáil Tithíochta mar chuid an Pleanáil Tithíochta agus lu an tAire se ar se tá an rain a ginge takeú sin an Tithíochta. Well, tá a béidir gur féidir leo agus iad an le lia ach bíon an Phleanáil Tithíochta tax lechar an Pleanáil Tithíochta. Mar tá ócáid agus rangan agus deisna úsáid a Gaeilge a ggurc an gain ag na Pleanála Tithíochta ar fud na tAire ag gin an ggéanna ní féidir leocha na daoine táchtaí héad na Pleanála Tithíochta a chinnád sa pobal sin ná an óga tá déire clonógan le Gaeilge agus ag an ggéanna tá daoine tappa seach sa pobal nachfuil stéis de leidir san Éileán agus a le go brú béirle. Sa scodanna siúr a bhí sí pedalaí agus mar sin de rud a haon in 9 na Pleanála Tithíochta. So tá dáhfuil sin de tap sa lechar chéile fé láthir agus caithfar caiisiad bheith takeúla na chéile agus dúil na chéile agus an ceann dearach ná tithe sóisialta chur a fáil ina bodal féin de bainte na Gaeltachta mar giminic chéan mí daine a chur amachchas san Gaeltacht go bhfuil siad
tithíochta. Ní gá gur a stáil tithíochta bach a gceiste tithíochta is féidir te éonar a thugant nó te éonar cinach chun tithíochta chur a bháil. So tá sin tábhachtach. Nis bhí an tAire a caint míall shrórlínta ní leor shrórlínta nuair hagann sé go fada le cad is cearta chur cearta bheith I measúnacht tunar chuirteangain. Tá forráil ann san act pleanála ag gáil tugadh sí trí dar sé gur féidir leis an aire le an síos de rialacháin cadí na rudaí go na cearta bheith I measúna tunar chuirteangain is samlaí déire gníonach sé eola. Agus gomach gá le measúna tunar chuirteangain neasplach I ngás gachtaí beartaithe agus gach 6 forbar beartaithe eile I Gaeltachta agus gur gá gur peintúir Gaeilge neasplach tá cáil sa Phleanáil tangan a chuireadh le chéile agus go hóch an bheasúnach sin go raibh an orbert sin chun sucr labhairt na Gaeilge go háitiúil. Agus man féidir é sin a chruthú go hobíochtaúil nach chuaach an tugra sin nach chuaigh sé chead. As a gafréis sin a chruthú ar bheann ólaíochtaúil. Bhí céist ann agus ní dócha dagan sé an cain gomininic. Cad mátá duine chun tafaisteach a geantar bhfuil díostíocht ádan, aber iarsaitnach nó le héad sin dáit. Agus má tá duine éigeanta dtíar an munach na hógann de chuir bustiad bhil go háitiúil agus íar trafahógan go héin cinna fuil Gaelnige. Well, san Homláán is rud é sin a chuireach labhairt na Gaeilge chun cain go háitiúil, so déad fion cá sin dhéine. Ach gomach an struchtúr an gnéon fion cá sin. Ní bhfuil míad go gurach cruineach a tagan le seachar chuoine I gin an íartas ar cead pleanála chun trafahógan sa tAireáin ar a bas ó chóchas iad. A gomach na an áthraíonn ar an traction na íolará. Is gnáród é srína bheith ar thuí íolará tuthe féin túach go háirin ar bhíon réitmas áitiúil gist. Cúil bliain déag nó 5 bliain den dá an dá amscála is go tíanta bhíon gist tá ceannar má hacéin. Siartá gist nach cuaoch daoine nach man dís buntáiste as an stálas áitiúileá chun airge daoine. Chun tí go hágan sé íolará agus tí geile hágan sé sin na íolará nach féidir mí las a bhaint as an gcóras mar sin. Ó héh béalóir in na Gaeltachta, well, ifar éin, ní éabróg sé dat na tAire a rá, well, man bhfuil Gael ní got ní bhaith tú nó mar a leabhainn tú Gael an go háitiúil go gur Phleanáil de chead pleanála. Is féidir leis níos sin dul sa bheantar agus cead pleanála bharg ar bheann na réitmas áitiúil cumála duine ar beheile ach ní rá gur cearc amach éon fantáiste go thar lucht leabhar na Gaeilge ach ní rá gur cearc amach stopleocha mar na caintúir a Gaeilge iad agus sin go sin tábhachtach. Tá sé dá hena héin tá sé le béarach leo a hena héin ní dhéana sin cuasaí níos measa agus seans go bheice siad fiúntas na Gaeilge gur sé cinnead na háite mar is míon leo an áit a bheith. An ceistá míall ar dhaoine cinnead san áit. Mulla míad bhfuil ibre héin agus measúna tunar chuirteangain nó cníolteangain le an síos gomach an teag bíadó mar slátáis agus siartá gceist an son dar le ollscoil fáin nuad an drom a gginean na scúil agus a chrían na cuasaí. Gomach na Pholamóirí an an páircha níomh chhlachan na gná chorála duine nó daoine eile Pholasaí héanaan chorá an ar chaná luas, beis an daileáil do réimsí le an ábhar in le héad de chorá fé mar tá leice síos sa sulabas chumala ábhar eile ar spéisio féiniad. Beag Pholamóirí gin le bhéil sin an discúrs is argantí có le núnacha hiiscint agus a chur fáil agus beag a bhfuil lerácha níos fitan ná blúirí ní chorá a mítar asúlóg le bhéil bí a héin. Gin le bhéil se bíon Pholamóirí an ólas a bhalar tú heiceálas i gheimhnú. Is féidir le trácht ar an tácht fearsna fan le tarrantaí agus le hispréis áthe dearcadh chu an nuil agus a chusant le somplaí leargóntí a fan le hábhar. Ní bhain go meisiad ná líon héna chu an nuilgus áúil ach beag na strátéisí chuí chu le daileáil rudí hagann chun cain nach rééis le súlaithe. Ní réon bhaintige se le bíadó áirteiste mar a bhíoch an rud atá gceist ná is creathlach órappach é se mat le fálam tangacha. Tus níon tú amach an éon ólas a go rééis céadú a chéic na mar sin tá tú le bhéil é héin sin tá tú le bhéil é dó beidir sin an le bhéile bach duine rééis garmáin síana
don teas óisteach agus sin bí a héin agus bí dó an dhé sin. Banin na scoláirí i goláistún na scoláiste ísagáin le clí a gailcholáiste banin siad san bí dó amach san idirbhíon. So dína tábhailte láirte go dtí héna chur an uail. Dína a déitú páirt lechan bubla Gaeilge na áilte. So sin an caiidán a bh ceangal léon Pleanáil Tithíochta a chamáile sin siar tá míid rá áta duine éigen a dtír choní san Ghaeltacht agus Gaeilge có go bhhéitir an teasa sin a thart dín dís na Pleanála agus go mbeadh sé sin mar chruthúna scoil Rialtas Áitiúlacha mar taríonn sé go minic i gceantar go Gaeltachta nach bhfuil áid zónáilte gur tithíocht mar hampla agus gur féad le duine síomháid ar a chud talún hain nó síomh cinach agus a gurach an duine sin go mór leis an áit ach nach bhfuil Rialtas Áitiúil a có níl béad nach bhfuil siad gobar san áit. Samplaí ar móla féin a bhar fáil an seanna pobal chéile an na Gaeilge ceol Gaeilge go héad acu. Ach go háirithe sé héana sa bhean gobar Idir nágur a bháin nó níos bhid dómhaile bhí siad berta gobar ach in mheilscoilna ní Rialtas Áitiúil gur dar le córa chun é fórthlaige. So léisú sé go leor fáimhne dá ngéalfaí gur Rialtas Áitiúil san Ghaeltacht ag duine gur raibh an levéis an Gaeilge có. Agus cháróg sé go mór daoine cumad go baile agus ní bhacha constaí rompa agus daoine le Gaeilge a bheileisteach chun na háite agus daoine scráiltaí eile ar nó. Nís ríiste rais ní leor na trolínta go an tAire a tráchtartha mar ní bhíonn sa tróiríta sin ach an cad is ceart a bheith sa plán forbartha agus ag an ápín an plán forbartha Díreach Mac Cárthaigh gusáíonn sé an Rialtas tá san nacht ach leann siad ortha ní sin a chathair tróir bhartais a dhéanamh seachas tróir líonta so gur tróir ón aire fé alt fé hinnéin nó alt trúcha héin de nach Pleanála agus siad há gceist an son ná go scríonn an tAire an tróir seo agus go mbíonn an tróir sin mar chuid den phlean forbartha is cumach cad a ceapan na cóileáirí áitiúla agus tá rínte se go leor réim sí timpeachta so go mánach se le cuasa Gaeilge chumá go mbeadh an rud sin an go gafaí le daoine go bhfuil ar dúirt mé an bí dócha sa teig go gafaí leotha eolalas gur Rialtas Áitiúil Tithíochta gan na hiile réitnis a cholína agus tucha sin uistigh an aire agus go mbeadh sé mar chuid de phlean forbartha gach chun de Gaeltachta nó gach ceantar Gaeltachta agus chamáile sin go gafaí é sin a chur a bhaim mar chuid obair na bleanana sin agus gur gá leis an dara tróir bhartaisteán madidir leis srín ar dhiailráig agus go nára dé mar dúirt na hain go bhíonn srín na dhiailráig ar hithe féin tua agus an lí an intré ná dintear cóing tú idir an forbarthóir agus an cóireáil túil nach níle tú raige ar feith téirna 15 nó 20 bliain lí mar dúirt man a féad le bheith tógan tithas éidir sa bugarráid sa band eileas as de stádas mar chuine áitiúil agus chamáile sin ní cadófií iad chur scuileach ar cíos níos fidir na trí bhí an éon bhíon a bháin agus se an gnáród a bhain an léid sin de phríon ach tátar le bant leis man le cuasaí Gaeltachta. Sríntar ar Áitiúil agus ar hithe saoire ar rís tróir heastíí an aire seachas tróir línta. Go gafaí a cruthú go gurach an tastáid go mór le churcan chéin na Gaeilge mar fíomhangan bhfuil agus si sin go an Gaeilge láirt mar hangantí a meisi agus nó fan géad san tuthe na Stáit Tithíochta le Mistéir Gaeltachta gathagóir A agus B agus tru chuig fan géad san tuthe le Mistéirí Gaeltachta gathagóir C. Mar tuigh míidir fad nach ionan cumas san Gaeilge agus Gaeilge labhairt agus dá riad cum cén scrúdúchar tar ghaoine níontar a scrúdú a gcumas agus féidir si dul agus bheith béireoir leotha a ghofra dómh an dhéisian. Ó thaobh go mbeadh an Gaeilge in bharnach mar hangan phobal is gá
tá sé Cuireadh Idirnáisiúnta agus Cuireadh Gaeilgeáin agus Seosamh nach Donnacha sa sordaí an siadsan go gaiith níos muna 67 fan géad na pobal be Gaeilgeoirt go le agus dá bhí sin mar tá Tithíochta chun an Ghaeilling a phláánú i le bhéal an pobal capar be pléile le bhéal an áard lús an áard Gaeilgeoirí snestáid se mar na scrúta na páistí meach domta chéile Dúach le agus lehan spéir fadahachan fiú domach rádín agus trína bhain an spéir fadahachan so muna mín mór of haran an mór ag Gaeilgeoirí an náid a cód lú sin le Tithíochta capar be cainte nó go fan géad. I categóir C bhfuil sin na counter agus le Gaeltachta bud leis a gahar agus áit na súla bailí agus mar sin de. So dá bhéithhí sin a thuirta níos ar 35 fan géad ba chécht éint an son. Agus mad leis na tAire an bhfuil gin an siad sanna chuann siad le price na háit price an talamh san áit price an talún san áit agus ní bhíon de sí mainte na háite iad hain téichinach go háitiúil. Tá annach chu díomháil déint an áit na cosú leis na dóineh dún chéanagus mar sin de so tá míad an mula nach gedófaí níos mó de fan géad is an in éon táráin ar le bena tAire agus má tá níos mó de fan géad ón hena hain nach má cead tiileógant. Iver a cahir gur gá Ryan gras is Ryan Tithíochta a chur a cainte na chéile bhéal struchtúra agus leabhúin. So go réidir de mbun tAire model leis na réithmis Tithíochta agus forbre tá pobal na Gaeltachta in Ghaeltacht Pleanáil Tithíochta agus panna chur le chéile chun go an Ghaeilling. mé an Ghaeilling a méidir bh bhíon go chéile mar hanga lábhar le bhfuil os ceann 67 fan géad ar leid de gachís grúpa den pobal i categóir A agus B agus 35 fan géad agus categóir C. Mar go an Ghaeilling mar hangan pobal agus much sin in bharnach testíon an dádríonn sin agus caiise sin a bheith mar aim sin an Pleanáil Tithíochta a hastíon chun dtíana hart thar an dáirseach sin núní bhí geisteach ag siar straach agus tep agus 35 fan géad agus categóir C mar Darragh O Brien TD sin níl na rásaí. Muna bhfuil fáin ar an bubal is na ceantar imlacha des an áir mar Minister Gaeltachta agus bheith fé réim marta seo is féidir tuairnach le Gaeltachta flé leis an Rialtas agus tugus seach chun cainge stoilm níos mú leis an tochain dúidir as na Gaeltachta ná aon rudail is cainm be mo bhach léin sna hochtarí san Gáilge agus seola gom i dtír láin agus fóta gom an tochain an údarráis. Bhil thug mé fóta de Joe Cook an orsin don gur bhair sé gom riamh ó chuin. Agus dhéanaing a ríiste. Ach tustíon tuairn de Gaeltachta ag don stóir sa gachar na Gailí is túta lóhuaig sa caithfar féchant ar sin a ríist. Pein policy atá an is féidir be le categóí A, B agus C ach beag reintíí na fiú a rim na Gaeltachta sa Dáithí Chairn na bh fáin ar bheith is sig féin marta seo agus mar má bhíon fáin na bhachartha be ceart mes leiging ar an méid sin ach tugaigh an chéis san bhíar na teoiricha chun caingus dul níos mú le tochain an údarráis agus le héana duile mar tá níos mú bhótaí is sé go gachar na Gailí ná mar tá anspedéal siar. Agus seo an ceann a chuí an golóir ceann línta agus caiinte agus ballm go bléithí é seo amach mar amach an seo sa ló. Is féidir ní gá éon acht nó éon léal ar ré. Ag faoach na Gaeltachta tá féidir dan gur féidir cuairní ar bith de chuid cola pe bliar bit haram ligan nó ágáil faoi údarrás na Gaeltachta is na ceantar Gaeltachta. So déiteach an tAire Tithíochta pléile ar na Gaeltachta agus é sin ggéanamh an rud a bhfuil míadne ná gur bé a hastíon ná daoine tá ilte sa Phleanáil Tithíochta agus a Phleanáil Isiciúil a bheith pléile cuasaí Pleanáil Isiciúil sa Gaeltacht gur daoine de hiigech gomach ingaltóirí an gomach Pleanáil a bailán gomach Pleanáil agus Pleanáil Tithíochta ag gobar in éonifigh go bháin agus iad dtír na haimú le huasa bhaint amach chun an níos mó na 67 fan géad is na pobal ar a leid is na pobal i ceantar A agus B a le bheith go háitiúil agus 35 na ceantar C atá sásta dul leis a policy seo.
Nis wat dat in den toren geweest sin van te makker lí an dille. Bí go ní bí go specification lé. Tasking gofuil daine áirsach mé commitment an údarrás per se an bhil agus a méid béle bhín rúsáid mar le chuirsaí gó agus fysiiciúil agus an fééis leisce bhíon an go minic ar heh bháint an teig ruí ana tréáin, dí technolóí líhulí ana tréáin agus an teile an teig an taobh na Pleanáil Tithíochta an dígras atá ann go sunrach an dígras stand ó héh na Gaeilge ra agus go an dáhéh sin. Beceart an dáhéh sin a thart le chéile is beceart an Pleanáil fysiiciúil a thart lé réim na Pleanáil Tithíochta an darlinge agus na Pleanáil Tithíochta I gceannas ar Pleanáil fysiiciúil sa Gaeltachta ach ilúnta a factico sa Pleanáil fysiiciúil a réin agus iní sin doigh ahrú meoin ar go leir den meon chnú a bhín arsúil sa sanúidir agus Gaeltachta go bheice scúil fiúntas sa Tanga a mar hanga ebre mar hanga ganú mar hanga lí mar hangla. Agus go mucht a Cárthaigh daoine atá didal tithíochta áil fi gur fintation a bubble féin sin gur principal har le cáta é se an sfogsi le tart san áide sa Phleanáil tá bhachla chu le I bhhuiine Gaeltachta agus mí Tithíochta réin. Tuair a hagah se an léir scáil go dige sibh gur féitlín cás le gan sa counter Gaeltachta man nilig geist a cúpla pasta an sás an súdar fud na tAire agus cumach na pastí san na gain. Agus cumach na pastí san ní beláidre agus gur gailgóirí bhach an cóí amta agus cumach an tíhúla agus an séir Gaelach a Ghaeltachta. Tá mé trééis dul sé neon bud haar an santa tá sin go mar sibh mé sin. So gur míle agah agus scuile mé neisih go dtí réid gur agah. Gur míle máid de fashion ansel an sin. Inis is dói tá muid gal a riomsúas tá tiiscint is dói níos dubhnagar na moltaí. Itá as bhar góir céir atá le play, bhar dúir mí le teort, bhar moltaí le leasú, le muilú cebicir de championship. nó beidir bhfuil leis rud é bací ar láir an sin go haslíonn sa chuir leis. Ach inis is dói níl sam tá stoi bag an am at muidir mí spéidir go nach muid le leabhar le hain na siúmraí. Mes tú bheile se sin na bhhacha muid a beidir leabhar a chleig. Agus tharló se bei sibh gal an thoras fiúil go thuhaibreach an sin, níl sam cá gríoch nó sib. Ach bannig í sása as an blé agus bigí glórach. So feice mar báil sib. Fáil teréis. Tá sam san grúpa a ra mise an go cínte nach rá ar nón ama ein, ní romad a tosaí tséh suas, agus tosaí plé agus ní Ireland na pointí ar fad a bheith pléite ein, ach mar dúirt me ag an tús, níl an teach tús bei deisig lína inchor a chur le seo, is stoi dacmid bill, atá muid a chur le chéile, agus bei deisig lína chur leis. Is dói le haid an fort seo go mbeidh deisen an méidirí pléite aáil agus tá áirlóirí ag chulagrúpa. Ag siúmraíonn bhí Donald a feimú mar chairlach agus Julian atá leis an tuairisciú I dhéanamh. So Julian mas mí leit, bach muid buíoch tuairisceáil ó siúmraíonn agus bhí sibse I plé cúchtaí Pleanála bheith fin údras, bála measúnacht agus srían dhearcadh. Conradh married. We play on Revergin right for the eggs. So it's only couple of key impressions. Regarding order her harter who freshen and van the question of either knuckles and nerves and multi time Philanáil. So Canada is so good to know. You know, Dahan. I knew freshen will ask Tithíochta changa Canada 5 in a smoker got done letlash freshen we got for Tithíochta changa hort the dini still Gaeltachta agus dini better gone Gaeilge and gone more and Gaeilge agus go le plan service Tithíochta changa quickishin so shouldn't one big the and agus better Rano Madarisha
To bhí imní faoi scrúdú bhar daoine an ggurg sin go stopach sé daoine pobal fás mar hampla. Darnoí agus lú roiil pobal brio bríomhar in bharna i tasol sa Gaeltacht ach caithfar ag ná céine daoine tá teachtach tuiscin go freagrachtaí a chuúd an Gaeilge má thugann siad a cónaí sa Gaeltacht. Agus Christy Panel teanga de bhfuil róla acu cinse chun ceú leis na daoine bhogan na seach. So stocha an rud an puinte smó a bhí le déanamh maidir leis sin freisin ná an rud a bhí i gceist leis an na moltaí atá ann chu tras na thugann freisin ná bhfuil sé seo leis an rialtas áitiúil a aithint agus bhfuil sé le deis breise a chóirt den na daoine áitiúil go háirí nó daoine bhog arás ón gceanta a bhog atá bog arás go bhfuil Gaeilge cús bhfuil sin mar bhuntáist agus bhfuil sin aitheanta mar riachnas áitiúil so go méid sin níos éasca teachtar an Pleanáil a mar sin. Bhí samplaigh tugam mar hampla leanán an ógus sa Spideal go mínar chu bogus seach sa chathair mar nach féile teachtar an cead Pleanáil agus bhfuil an plán chundé tábhaach sa chá sin cinú go maiid nach mar churfa bachanna ar ferbert tithéineáir agus eile scafa order horta sin freisin. Tá 5 mór le Airbnb mar hiigim ar fad agus gá sin a réiteach freisin agus tuci sin beidir leis an srí tithéineáir agus eile agus go gáid sin a fad thugus nómh. Agus bhfuil loidir tháinig tríd I think ar fad ná níor cóga meid bachannaí ar daoine óga tithe thógáil ina gceantracha féin agus gur cóga meid céad tosaíocht in san policy amach orbí sin canál an rud a bhí teach an cín. Agus darnoí I suppose stocha sin tugann sé rás go bhí riachtas áitiúla aitheanta arís don drám áitiúil freisin. Bhí aithniú freisin gur óid na Hiánde go háir go luú an faoin limisir Pleanáil a cuimhnathe go gafar breúir sin freisin feiceann go bhfuil sinna gur bach ar na pobal sin fáis. Ceist éagsú beidir é ó teanga de, but is rud éigen gur fiúdún tuairtmhí beidir agus níos mó a dhéanamh faoi freisin. Firma go gcuí is run eile luú freisin recording banner an gceisiún freisin is feiceann bhfuil rud fui le go fiú dhéanamh sin. Ó híhann údarrás na Gaeltachta agus cuachtaí. Lú an ró rathatá acu ná go cóg méid siad chur an ólas mátá ferbert mór dulráid go ní chuirtar an ólas iad a gcónaí. Bhí glórplay faoi tuile achfaní ag tastal le dailá le Pleanáil ag an údarrás. Agus lú bhfuil an údarrás Lou den on Rudras fueling, my branding and rocktic no customty at time than Changa my rocktic to Gazala which is Lou na half ella toffee custom freshen. So some of the Tosu a quinta Knockwell and Gaeilge sonor of the loiter. So August and Shindu and quinta really for Nuderas Marton is cooked la harming the Nuderas. Ni Federation yen of gone Nadini co ilta Kana August skill canning Kana. No níos fear ná na daoine tá pléile chusaí Pleanála san sna húdrá seáitiúil fi láthair agus an sin an buntáiste go méid siad ilta sa Pleanáil teanga freisin to méid an dára down déiltí a harmligan an sin, but is gá go méid an dainty gartan féidir leatjob íanamh mustard ag raon le hasú hocu. Lú má eile go cóir an úrás srína bheith junktas chur fáil na daoine spreaga ó híh fáilim na Gaeilge freisin. Started keen the Gaeilge sin just mulle eile hánig an keen. So sin chuir is mód an multi hánig an keen in our group, right? Súlagum breise mar leirú ceart le gachta na vísa chuin sa grúpa. Gurmad bhí me an ríis is dói an riachtanas áitiúil sinna hagans an cín agus is sin is dói an choraíocht a hastings bhainál in seo nach my fout atarlo ach nach my letrama roiuna erin dinne is the way go winter na Gaeltachta itá das was sé tala in Oidhreachta in Aireacht agus náchúnaí agus go mai fernan an chormicht sinna all agus spéisiúil is dói freisin go nainin agus go menin se go chola an bahol go nach na cuairmí Pleanála beidir faoi údarrás na Gaeltachta fad go se jumta ceart mar gan lonnicht is begdíine bheits háart le labhairt agus dunan se anchial gomach teanga agus tíocht in éon arig na bháin mar dúirtmuid. In grúpa a dó agus má tásúlan tá na tris
ólas áir mo scáán go bhfuil má chanar a gaiirí íseal an teagus me ggéirbh ag gáardú é a hocrú so má imím ní hé gur imime in éon thoras tá go me an é a hocrú. An grúpa i dó an sin bhí na bhuisiúmra i dó, bhí John mar Charlach agus ba Cuireadh a tuairisciú ar eismhain, so Cuireadh. Gur maigad dúspáire foiinte modula inúla sa teanga. Bhí mátaí an éan díreach choras teagú said a go mé an údar sabalta beidir fríd na cóirchamin agus grúpaí pobal cóirleáil ar céhháin agus tá daoine agus choras mar sin beidir úsáid. Fásta dúrú teach faoin dara pointe ar Stáit Tithíochta go mé daoine Gaeltachta ar an Bord Pleanála agus go mé fesaigin cé tAire ar an mór agus go mé sin ina chodú dá mé daoine seachta ag an level sin a bhfuil cinse a lacu. Ó híomh Stáit Tithíochta fásta bhí coppla tuairimí difriúla hanig is Stáit Hóisiúlta creidim ag ghlacuún sampla ó na déise tá se le feiceáil go dtí tithe thógáil ar waithé leis a phobal in áitir waithé le díreach brabús ach go dtí leis a bheith déanta. Bhí sé ráite fásta ag gasnaí mar seo ghfuil beidir caiideann ní surgeon na díreach teag bíadá i tastal in sna Stáit atá tóca. Bhí se ráite fásta go se gur cheartún fáil amach cén céta dan daoine le Gaeilge tasna Stáit Tithí Sóisialta atá tóca go dáta agus go dtí mar tá Pholasaí ag obair go dtí seo. Agus bhí sé luite fásta gur fáib náisiúnta atá le aspa tithe Hóisiúlta seas díreach gur rud Gaeltachta atá. Heile níomhar mu trúlaíad le pointí trí agus pointí ceathair dó cursaí ama tá gur fluidíma méidir smóda méidir bhí le raag daoine tá nótaí ghlacha go mar cibé. Gur míle mád a Cuireadh ríist mála anmha so maidir le Gaeilge a bheith ag ionadaí a bheith chuir mór Pleanála sin tábhachtach mar dosín tuiscint go minic mór nuas bínta an dechar bhil ing lech le 5 nuair a bhíns céad fáte. Is siúmar trí sin an siúmar a misean agus bhí róisín agus idéal muir seireacht agus me ceap bhfuil idéal le tuairisc cuirteáin. Gur mágad a bhréid. So bhí reinmh a scáán go gcíigh daoine agus mar a luamar is cápéis bio a an seo agus bheith an seo tá fáilte rih daoine tacht ar náisiige. Bhí play Pleanáil Tithíochta mar cuid an Pleanáil Tangan, bhí play ar an dácht atá ein fécad ar léir scáil nó mapáil fisiciúil a dhéanamh rimis ein tAire eile gomach tAire déinte ar gach tAireáin atá ein fécant cadí na Báháin nó na Tithí atá ein fé láthair. Agus bhí play ar an ról a bheith ag leibhéal reáchtáilte mar cuide seo agus fécant fíor seanna léir scáil freisin ar cad a bhí ein rimis. Bhí play gur go bhfuil Gaeilge luach cuid na pointí seo hana hénig ach denmé acrimar a péis geala Gaeilge le Tithíochta glína óga go bheith siad an anteach a thugant mar golóir duna tuthe atá tóca hana hénig is tuthe móra atá ann agus gur gá fécant ar an éadmh atá ann fé láthair ach freisin go bhfuil tuairt féinar go bhfuil an déanra ag fás agus gur cóir go bheadh satholaíocht mar cuid an tAire seo freisin ní hamháin an tAire fisiciúil ar cadtá ann.
an sin eagraíocht an Limistéir Pleanála tangan sa Ghaeltacht bhí play an gá takeú le categórií go bhfuil gur cordún tAire as an ólas atá an hanahénig mar fecant cé ag ghlach leis an scéim ahananta sa le héad ach gur gá bheith cuairmachar an ólas seo mar gan dréimeachirta éáit caithbíd na riachtanis éagsúla a ahant díobh curcaige seo tá sé casta agus a le héad agus bhí molla freisin fecantar til a balta servise Gaeltachta mar atá arbeirt ar an ghlachán agus gur de sé le categórií mar hampla. An sin bhí mar lé tuthe sira agus bhí bord ann madidir leis an def an géad atá luúta an seo hanahénig gombeach counter ar le as an áramh aber an seo in íomhrá agus cur cuioine bhí daoine rá go bhfuil gan de def an géad de tuthe sira ann hanahénig mar sin cad a hardóg. So bhí cúpla play ann molach gur cóir gombeach beidir dílachán tethe gur gá nuair atá tuthe a dhéal gur gá iad dhéal le duine an Gaeltar. Bhí mala an gur cóir gombeach strátéis a gcóirda cúnta leis na tuthe seo cinach agus iad a úbaristeach ina dethe hóisialta agus gur gá fecant ar seo níos sa bhó tuis costas na dethe féad láthair go bhfuil ró chléir do gcuoine áitiúla fiú de tuthe beaga. Níor áirigh linn an puinte Darragh a phlé go Thomáláin agus so go raibh sé lápléite gon sa bhéid hús agus gan buchas as gachéine bhí lárnach sa phlé agus páirteach sa grúpa agus díreach le rá rís gur cápéis bio atá ann agus go bhfuil fáilte roimh a seolas eile sin a méid. Gur míle mí mádaí de se ní Ireland bhí go leor le ráin ar na puintí sin agus is cínte bolalas tá na rudaí se anghar go chrí mar bhfuil is dói feim eagraíochta freisin agus Chomharchumann ag sin ar cheantar agus breathan na ceantar Ghaeltachta ar thorasóirí freisin agus tá se andechar is dói a hecht ar hocrú atá féráil sin nachfuil tú chuirteorann ar féidireachtaí ceantar ó híomh deis na eagraíochtaí ach ag an am céanna ghfuil tú costeanga so sin chuidir go rudaí bheits le léin agus freisin mullet main sin grúpa ceapneir se maidir le stoi céir atá Cetá sa gantar hána chunaí mis gantar bhfuil go leor tí an nach níl go leor daine nach níl go leor ganna tí ar fáil. Is le daine iad beidir dag an Chileán agus le na muintir Harnam líanta agus teach a chuníse sa glán beidir ach ní mala bh lígan lob, ní mala bh dhéal agus stoi bíon an muoine chus teoirí sin ar fad nar tá ceangalad le áit sin an áitúil na rútaí agus bíon daoine ceappa go dagann siad ar ais ach beidir gur fiús muoine faoi bealacha cínt le na sin beidir gomach na tí ar fáil ar sunleas an pobal freisin. A réonchaí inis tá go leor le rá agus tá deistúí fáteamsa lehartána Tá le nuscail suas agus beidir se go trí fróisis lábha chur an áda agus ba thart ar 3 second agaí mátá aon faointí I cheapan síne gur bhile ó Barrins linn mar grúpa be muidirríoch nó hart ar a dóhéig agus dói an chéad cheis ar an nuslín muid an pléoscail sem mar warintí ar uslín stoi bin go leor le rá agus fan muid cáilinn muid an fócas. Is dói an chéad ché meile in áíre faoi seo is féidir linn bheith lé ach nuair a bheith na tuairimí seo agus ba copéis bio há seo ba deis tuairimí a chur ará go dtí chun na Gaeilge ar fe méideára deile achar níl sam bhfuil an teorin lecha síos ach ba se sin ní silir sna leon tamachún be for dangwalib. Maidir le cóbhfuil muid a gal le seo nuair a bheith dréochta le chur le chéilein agus an dréocht deiristó agus matásta cén chuig gur féidir le seo brúchan cín bhfuil se I teachthaine bhfuil matásta 6 ar a chúla agus rá rena tastín se seo tá géirá leis agus tastín an phlein seo bhrúchan cín bhí go leor caiintin sinna steorlínta agus fiú gaiintin aire ach tosaigh cholamhaine cad ag steorlínta agus dóla muid go leor faoi chlór línte is dói fiú le linn na pandéime mar bhfuil se ina bhairt nó is dói ina gníomh mar gaiinte tarlú go dlíthúil úsáid an daoine steorlínta mar chud a géal nó mar is cumlám. So
Má taon bhultaíar sin, beidir is go muid an táil ar bhó sin ar dús agus an sin go aon ólas eile nó aon smaointe eile atá ag géan duine. So tá nasca an sin is féidir le lábhach ar an uachtar. Mairead, gáród faoi córachaí rudaí bhaid seo amach. Is tócha gur cordúna ahand go bhfuil an Ráin na Gaeltachta agus Ráin Tithíochta ag feimú ar seo is le rud éag na cur le chéile. So seo an tám ábhartha leis na multi seo chuir an cín, ní leon doubt faoi sin. An darrad lú an aire Tithíochta ar maidin go bhfuil siad a chur Christí Aibreán ar bun. Comedy sin isrú ní smó ar cetá gceist agus féic an conas gur féilinn ionchar insna Christí Aibreán sin le cinsiú go mbeidh na multi seo chuir an cín. So the cúpla bailach an sin gur féiling rudí a chuir an cín, but dar nóí tá bailí eile ann bheith sé go má agus sin rah agus níos sama sé fósing caitheoirleach an Cuiste Gaeilge Déardaoin agus in an bhí sé ling níos luath seans go méid siad an sásta éisteach a thuirte ar an ábhar freisin gur féileann é chuir an cín lena páilteoir í generalta nuair tá multi le chéile, chuir le chéile. So tá rudí áithir síle mecin a lína céalún chuir an cín agus de cúpla bailach cúpla rud tosathe nachráid tosa ar ribh seo go cordún a úsáid inis sin an caintne ar Ráin Gaeltacht ar Ráin Tithíochta agus na Christí Aibreán seo tá si tréise a lú ar maidin. Agus Julie, an cápé seo le maid deis ag bíine is dó inchor nó tuilis muointe agus ní cholamhana beidir a bhín sa ggéar leabhart amach a chuid nó beidir a hócas agus a hí síos agus a smaoineás faoi cé méid bhí le ráin. Cén chuig maid deis acu moltaí agus tuairimí a chuir ará agus meastal cé ná am a bhfuil muid a caint faoi? Yeah, tá padar chun a bheith ras teagháil leis an duine bhí láthair is a fáric nó chu anam chu ráid nó féidir chuir dí Gaeltacht ag cnag chun caí mar chuir tú sonraí ráid, ba sé teagháil leis na OPT ar fad agus na Corcam ar fad leis an nás go dtí an cápéis ráinte agus ba deise daoine sús go dtí dearna mísas an áir seachtain ó nína an dáta agus in sin denmidéirta cuimsiú go dtí rud éigen gur féilinn. Dul ascin in grúpi agus féic mu siad ag taú leis an cápéis go hifigiú agus baimime a play leis na páilteoirí den ba si níos cin sin. Ar féadlam molíon an sin, má tá deis an freisin mar scuilú dúraán na steach na a bhí muid a gobar na pointíí an sin, níach an dúraán céanaisteach ar chulachaintear beidir ach gomach deis na túramí a léiremuid mar chuid go na grúpaí gomach deis a feidiréad sin a cheolaigh denna cinint, mar san nachhuimre hín achhuimre gear go má freisin. So bheith se an tábhachtach go mór gomach chuinte go na pointíí a déanú agus bhí me grúpa dó go méidir sin choréir fáid. Cinnte an ceart go chaáin agus is féidir sin a chur raigeí Gaeltacht ag cnag.caí. Agus tuige mórintí go mín dúraán na testa le deirechuir le mo chud caiintesa ach adscúil muid cóionan faoin na dúraáin. Agus just pointe bháin a rinne me, dar lumsan saineolaí is mú Gaeltachta maidir le cuasaí Pleanála ná an fearíntach sin agus lúmaid ar grinniú seine brandán á biglaach. Ní lendan na higan an tábhacht a bhaine leis, chu mór leis. Agus dar nóid na saineolaí eile atá go háitiúil freisin, gur maigé. I'm right for a couple of love and origin sin. Another will read constantly. Right, Amy, you will? A lot of like trust and shit pizza. Yeah, well, what's the trust and kind sin then? Gurma a son just dír a couple of points go that's gom tacht stachar a count of on dír sa léirethe a go tainig Julian the son mother le size an scola ama a táhar tuairt don gápéis áirithe seo. Just dír a bhéan na cheiste chuir beisi seolta go dtí na hifiigh Pleanáil Tangan agus go dtí go chéan Chomharchumann ba? Yeah, fine.
Okay. Agus beg sais idir seo go 16 ó níne ag daoine a dúirt mí a churchan cín. Yeah. On meid deise den na tuairimí breise sin atá meisteach an me siad ar fáil go poblí mar don go meach simige go chain den na dhiscin cadéad na tuairimí tá tachtan cín an na pobl defisiúla. Tás go mar just le bhéil person am héin bachana híime go dhiscin cad a bheith tachtan cín. Snéan chéad so just an céad is lena mé agus déana me na pointí hála déanamh go agus an san is féidir bograig. Maidir le pointe dód an gá péis féinnig sné go núsáid faoi tas sórpach na Gaeilge le bhéal le bí dó. Sa léireacht de hí conas a déan faoi an bheasú núsa aondaine a bheith i dtíar tí a hógad nó bhecha le tí i gceann tar Gaeltachta. Bhfuil míad a caint duine bháin sa Tailech an bhfuil míad a caint na héandaine. Tá sa léireacht de hí an son. Tá sé go mór buintach le pointe siad san féin srían na sríanta a chuidir stáit agus mar sin agus dámara ag bhfuil stáit ann sin rud atá luite ná go meach bhfuil teoir barta sé tá stáilt nécha fáin giad a bheith i gúsáid na Gaeilge chun go meach sí mar an phríomh hanga in úsáid. So te sé sin a reis go dtí an bheicníocht a bheith faoi gúsáid teag bídó ó héamh an Rialtachta tangan na níine sin nó an taileigh sin. Go mo chóir go mefií i chuir an rud san a bhain do gachtain is a Tailech seachas do ina bháin. Násá só sé díreacht ina bháin go gaithe sé gachtainine atá gceist a hásamh an le bhéal bíadósan. Ní dólam go nibreoch se mar a meach san na gceist. Sin fecin ghfuil idir as in isis so bud sulla hagann si sacríis mar chairle just madidir na ceisna bhí gus. Sin na fágum a gurí cápéis reintú so tras bhfuil deisiigh daoine gacrad a eáil atá daoine chuirteach sa cápéis. Agus go gurmad a náiscin a raig go féile daoine gach rud a chuirteach, so go bheici gachtainna gach mola atá chur raig daoine cinse. An darród faoin bí a dó is mo dahí gurí teachtar sin ar éis nó padar. Dahí fósling. Yeah. Tishkin tag the dahin Johnny. Yeah, well it's kesh se mar an corcaigh bí an godéise ná bigurfií an tag ar ceann na tí segus ar go haine agus tá buntáistí is mí buntáistí a bant le sin. An buntáiste bhana leis se agus imar a lééis an rúpa héin de mocht den éigent tachtahaile ó hasanú ó bhla líonú fiú duine ó cheantar Gaeltachta meice láimhe agus de mocht fánarthe tí go hógan tá go le chunsteach an go láthir í a cuasaí taimplit is mar sin agus níos múna sin bhfuil áit zónáilte gcóir Tithíochta agus do mocht bhéidir an duine sin na Spáin gur raibh Gael ní ggéanú cé agus ceappanáil a háil an Taile gur fad agus sílan gur rud heile darfach se hééis sin gáir is na ceantar tuaise. Mar leis na stáit Tithíochta tuigim an rud a dúirt trasaba míol ar bhg dachrat an gomach nó go fáin géad san tuthe agus gan nach Gaeilge ag duine bháine có. Is go héin tiig agus is bhaidhí sin a bhanan le Ní dóing ghfuil réitad níos ná sin ar fáil. Chás éin clón le Gaeilge is Gaeilge an bhacha ar fad as mar sin de ach ní mór Gaeilge ag na bhean. So féing se san áit na chuing sé ceaptaisteach ar a charn de gurfií an riil sin a bhain. Ach ó mo chuid taithí a pléile sé geantar se ó híh líe chnicm mar nuair a chuirtear céad an áard i gceist agus chaid an áard i gceist stáit Tithíochta atá á dógant ar bhain tráchtála nach détar raigleotha. sé sin rá sa raing bhí sin chuirigh déag le tógant 60 fan géad lu lehar na Gaeilge 10 fan géad a bhaint na háite rud furifa dar lumsa ach níor chuas ar aig leis méall go mo rééis níos éisle ortha dar réir.
Ní dul go fé ná an scrúdú ar ceann na sí. Agus sé sin mar a clach siad riamh. Sorry, Julian. Bhíotann sé dtír tachtarsteach san a rééis. Sorry, Julian. Yeah, no, I'm right, Rashmar. I like to run him hit you mark with the she rashery. So, all right. Yeah, North the Jazz with the roller. Quinta. Yeah, just is dócha. Hagann sé seo ar a rééis go dtí a bheith chuid an scrúdú san cheann an tí gan é an léirgus a bheith ágáilt ar cadaí teanga tailig an tí sin, cad é an túmpar tangan, an gná úmpar tanga atá sa té, like cím sé hénig an sa muiltín, san is dós a hóg an cóirla chun té. Tá bhar a bhór an na clána san agus níl mar an éonáis trútlaí néchar a bhalacht man tá sé tíos chuirla sem meile islí chomór. A chus tí bhean a bhír le bhín siad a feimimiú. Agus cuideach pe scrúdú, nó pe cuiníal, nó péirde iad fághlaichas, an chuide géil is tócha. Bhí sé anna gnám agus ní a brín sé. So is dólam go gafar má táthar ag molla scrúdú ag éon levéil nó éonrod, go gafar a bheith anna bheon sonrathe agus go bhíochfar ar a bhd níos mó na ddíach ceann an tailig sin i ggóhéics tanganda. Chad mé eall an seanna chóir sa bhí an sé sin an dúntas mar lumach an Dúntas Tithíochta ar na sé rééis leiste sé sin golóir feib na barntéin cúsgramar an mulla bí dó is se go bhóras go bréibh an scrúdú chutar raibh céim Tithíochta na Gaeltachta nó cheall sin. Dumach an scrúdú sin fós an agus dumach sinna tastáilt mar ní bhhéitú an scrúdú na nebbúnt nó pinútá a bhíar nar a chuir. Dumach sé sinna, bach se bhd ní bear mar scrúd na an bíadó. An fagad ramar mulla bíadó is se nach bhfuil na scéim sin ná níos nó a bhéit hí sin á bheochant. Bach sin a bhd ní bear mar féchad sin na bhain ar chumas a chamáile sin ar anportangan. So ein tíam rat ar fadar fad a bhéit hí sin a thuir tarnáis a go mach sin ní bear ná an bíadó. Jans go féiring sin na chuiristeach sa sin na chur mar chudas na moltaí go in bhí á bheochan ar an dá. Mas ruds cuimseach táim de lorig go dúirfií ar náis an Dúntas Tithíochta agus an scrúdú Lord na Gaeilge. Dumach forhór na níine tansa ar a hon sin, siad an gomach sé sin. Feasach ar am an sin a bháid tá chulach forbar na déise gur a hecht sechan sin le písa. Is maríomh consáinte bheits mis Christóra Phleanáil an banistóir leis an chulach forbar hís an sos an déise. An pointe bhís a ggéir dhéanamh ná an policy ar fad an caint ar fad buineann sé ar bhealach le is tócha cosn de thart do cuasaí Gaeilge na Gaeltachtaí agus ní léon dáteach goite sin ag teastáil agus an thabhachtach, but ceapan bhfuil gné eile ag teastáil in aon dí leis agus sé sin forbairt na Gaeilge na Gaeltachtaí. In our gásís snadéis hamid hena hintrééis titim féhhain an seaca seacht fan géad agus léiríonn an tAire golamíd in mhail dá bhar agus má hamid a ggéire gombeoch pobal Gaeltachta a gcuine machchansa sin spruch ha amach roing ná dul chun caiineann agus an slató sin an seaca seacht fan géad a bhaint amachchansa. Now tais gan bhfuil chur agus gútah mar an mala gombeoch an cuairmí Pleanála fé chóir an údarrás na Gaeltachta, but cinnte beceart gombeoch cuairmí Tithíochta féascách an údarrás agus sé sin gombeoch róla an údarrás scéim na Tithíochta agus go háirithe scéim na Tithíochta in achfanna a arbeirt do chaintóirí Gaeilge sa Gaeltacht anas gombeoch an dul caint sin déanta agus nachmbeoch an rud a háiltarlú fuil i láthair na hóra sé sin caintóirí óga Gaeilge os na Gaeltachtaí ag bog amachchas na Gaeltachtaí plus nach féidir le teachaáil ina gceantar féin. Tíosa gur má tá feicáil tá heb begréocht in an nasc i gan go lua inis tá se ar bhuiilin bheith an lei. Tá fearhuioch faoi bar fad faoi freistal, faoi bheith gníomhach, faoi bheith glórach agus dúir mí chuirt ní chríochtlín tean seo tá frám a sochgeor ama mar lua Julian in sin
ceapim seachtain ó Mórach a bheith chun ná dochad muointe a chur ará agus an sin gamuid ará agus is dói breanófer na moltaí agus chur na léasíthe a bhaim de réid mar a hagan agus bei de seile in sin bei Pedar Jangwilib maidir leis an gápéise chur faoin bhmrád a ríist. Gur míle magaí mar dúirt me bigí scríb agus is dói ha réon duile is úidir misní agus dóchas in médíine pasisiúnta i tá an Gaeltacht agus i bhfuil cinneachab ar thabhairt na Gaeltachta. Gur míle magaí. Slán. Gur agad.